te pasa', situru' sembangan ongan tama te tammuan dipabinting tana saririnna, la kupua ia te rante kalua' dipasangkalamma luba'ba masangka' rekke tongkonan peninian, belanna nene' pa na nene' to allo ina to kulla' pura tapelendu' napasangtinti rante kalua' te mai luba'ba masangka'. Langnganmi pole la tarundunan duki to situru' tedong ma'belo tarrung ma'amba kasosok. Mintu' komi kupekatabe'i mairi' kupessimandi komi kumasalianna bette' komi kupekona manangnga banua. Dipatanan talinga duammi mipalida suli ma'megarengimmi kukaronto' ia dana kadai karambau tedong ma'dodoan. Karimba, toto ia. Karimbana to Lombongan. Karimba to Pangalie. Karimba to Palawa. Karimbana to Bangkelekina. Bako napa ngasia mattole. Alai mati. Bendi rokko rombongan. Apa pada apa ni maningo ke kutonganni. Coba ia te gantinne tu la dipebaya bali kaboro' dako. Dako apa kubengkomi lalan tu maningo-ningo le. Ya. Soba la serius ke ato tu lan ganti te ambe' sola indo'. Dako apa toke pura kita sasolena sela ko masiangana apa salana. Hei! Kada diseda sarong ditoke tadung tambakana selan banua nene'ta tongkonanna to dolota nene' Bangkelekina. Hei! Kada anda ditoke tadung tambakanase. Di anna batu silambi' dio to karangan sidatuan. Lako te mai tongkonan layuk isungan pa'kalanduan sugi' lan te padang di Bangkelekina. Hei! Kendekmi dipa'pekutanai, langngan dipa'peosikki belanna turung buntu. Sukaran alukna Puang do mai tangngana langi', sipangalola bangmi ada' urriwatanna da'na kanae karambau tedong ma'dodo aluk ma'songgo bisa. Iamo ada'na nene' Bangkelekina dipamanda' buntu renge'na dipabinting tana saririnna. Manda' dipobala kollong bintin dipokalambu penawa torro pariwa lako to parengnge' unnisu pataran kalapa to makaka. Unnisu pataran kana pemalino lalanni napesinnong ri lambangan langngan mitang pendellakan. Rekke mitang pempanisian tontong kalebu tallang sangpati suke pananda bisara. Anna sangisungan ma'wai sangpindang sangokora sanggori-gori umbagi tuasan. Hei! Ada'na nene' dipomare korembasan ilan te tangngana pasa' lisu lembang na tammuan lan te rante kalua' sola tanduk sea-sea. Langnganmi dipomare korembasan situru' dara dilengkoni data sipangalola bang kendekna allo, sipangalola bang te suluna padang lan te kurua to marasanna. Sibalimi to dolo kapuanganta nene' Bangkelekina. Untanan tallang ada' ronda matampu' na oso bulo ala do kabutoan kulla'. Langnganmi patundan to mamma' rekkemi paruyang to matindo. Umbelanna tassi maumbone-bone bungarangka. Dipalasan lambi layang tanduk to maiden to palasa ditambai mindo tondok sola to pambawa kada. Naserana ni alunna sola bawang-bawana. Hei, ditambai duka dipandita rampo, umbille aluna tibambangi inde indo sola ambe'. Nalangngan si bapa' tundu maleso tama te rante kalua' sola tanduk sea-sea langngan ni siarro warana endek siambara lamba'. Tama te tanduk sea-sea tammuan dipamalila, dipabinting tana saririnna. Hei, inde ambe' tonna dikombong. Tonna dipapore tampa. Ini lihat dulu di bawah. Iya. Manda'mi napari tambuk bintin. Oh, sebentar kita keliling-keliling dulu ini, bosku. Iya, kasalle ditambuk, iya lobo' didorong. Ganna'mi ia pa'gulinganna inde ambe' ditambuk kasera bulanna sampia. Tidak apa-apa. Massa'dinganmi indo' to kumombong. Dilandolanni duka. To umpelamba selleranna lotong ulo malukke disa'bu' to ma'pakiana kama'tu didampang. Apa massa'dingan indo' to mendadianna? Marempa-rempa dadinna, magarenta tibusanna. Hei! Mesalumi Nene' Patola Malinna belanna marempa-rempa dadinna makaidan tibusanna. Pura mesalu-salu Nene' Patola Malinna. Didadianmi kumalada. Ditendengmi toda ma'kulu-kulu. Hei! Natendeng indo'na ma'kulu-kulu. Messainemi indo' to mendadianna lako to ma'pakianak. Nakua piapara. Nakua pia-pia muane. Hei! Nakuami indo' to mendadianna tang sala sangamo pale pangidenangku. Tang sala uleleanmo pale elo-elorangku. Na pia muane, tae' sia kukandeanni essun, tae' kuleranni bua kayu, bulawan kupangidenanni rara elo-eloranni. Ke dialammi turunan wai turunan, sola wai busso, digente' sammi to pendioranna. Dipa'dioranmi randuk minariwa pala', nakanenneke loro rangka, kasallena riwa pala', lobo'na tandi tarunno. Woi! Tontong kasallena dinna ia lobo' garaganna kasallena ili angin. Lobo'na simbodan. Bu'tumi Nene' Patomalinna ussondai sanganna. Disangami Lobo'. Ke disangami Lobo' dio lobo' batang dikalena. Kasalle dadinna lobo' garaganna kasallena riwa suru' lobo'na tandi sarraka. Digente'mi kallolo. Randukmi inde mangala tedong to tumuru karambau. Ke tonna mangala tedongmo te ambe' tonna to tumuru karambau. Sanga tontian pelendongna, sanga lemban pemasapinna. Woi! Woi! Ke! Parannumi Nene' Patomalinna napa'rampoi te pelendongna sola to pemasapinna. Kumua kenna kasalle dadinna lobo' garaganna. Apa kasalle dadinna lobo' garaganna. Digente'mi anak muane. Ke! Sompa'mi tama pasa'. Tumoto tama kabarrean tau kamban. Ilan padang di Kalambe. Ma'kadami lako Simbolong Manik sola Lokko Loe Rara. Lan te padang di Mangkele-kila. Ma'kadami inde Lobo' lako Simbolong Manik kumua, "La kupaorongi pako duka ada'na nene' ma'borisan rinding, Untete malawa ada'na rangkanan kapa'. Apa ma'kada ia simbolo' manik lan tangngana pasa' lisu lembang natammuan. Kumua, mokana mutimba malassu lan tangngana pasa'. Musio' makula' lan kabarrean tau kamban. Tumpuko banua nene'ku, kala'pako tampa kapelelenna tongkonan toddo. Sulemi. Napokabangnga' tondon turunanna, lan padang di Deri, lolo batu. Omasero. Nelau. Siguntu. Buntu lagi. Kumua, den simbolo' manik natiro mata duangku lan tangngana pasa', lan padang di Mangkelekila, dio tongkonan disanga Deni. Penani. Nakuami dapa musalasa tato. Tatiro pasang penang ulas sola tunganan baraninna. Ke puramoko sitiro kolindo, tinompa tau mata lan lisu lembang natamu. Ditiromi sampe nabulan sola tunganan baraninna. Hei, lupingkani. Takalena po bosku, dako-dako ri. Bori sarrindingna nene', untumpu mata eranna simbolo'. Unnokomi matua induk lan te padang di Mangkelekila to kabuangan dara di lengko lilana sola randan di purukuna. Kumua, tamamokomi ma'rangkanan kapa' te mai kasotungampen, rokkokomi ma'rantean tuyu tang la sipairisan angin tang sipodari-podari. Manda'komi unnallonni kada nene' pangatuladan to matua. Lawai denni upa'na makamban taruk bulawanmu namanimpa lolo sukandauremu ma'ampo lako lokon ma'sompo ma'kepa ma'taki apa to mati. Ma'tundu maleso lako batang dikale. Ke dio ma'rangkanan kapa' unnola ma'basse situka. Dio misa' mapia tau kammalasa mapearoan. Undadianmi selleranna lotong ulu disangaiomi Pong Bua. Ke disangaiomi Pong Bua. Dio Pong Bua batang dikalena. Ullolloanmi anak natamba gayang bongsu natibussanan taruk bolaanna nini' kandaurena nakua. Kenna kasalle pate bua, kenna makamban pa taruk bolaangku, kenna manimpa pa lolo sukandaureku. Kuma'ampomo lako-lakoan disangaiomi. Ke disangaiomi Ne' Enal. Dio Ne' Enal batang dikalena, sola tondon to batangna, manda' pangandona bintin passambayanganna langngan to tumampararata, tulak tingayo koko'na, sande kanan kairinna. Hei, pasurungmi batang dikalena tama kombong sallo'na Puang. Iatu sanga saraninna disanga bangsia Lukas Lobo. Lan kombong sallo'na Puang passa'buran sanga kasaranian. Diomi passa'buran sanga kasaranian nasangamo to ma'pakianak. Pia muane nasangami indo' ambe'na nene' patomalinna Lobo, langnganmi disanga Pong Bua, langnganmi disanga Ne' Enal, langnganmi disanga Lukas Lobo, randukmi dika' narua saki tammun nangga. Nadete' rammu ma'posanga-sanga. Hei! Randuku masaki ulunna tiku ramban beluakna dilando lalanan. Pedampi to lelean uran ditungkanan petamba to kalambunan kulla' sule dipatutu. Tang soro' allo, tang soro' bongi. Nakuami sile to barra'na sola sikaise banni'na sola anak nadadian. Apa mora napotandiri waka saki tammun nangga lan te batang dikalena inde ambe'. Apa mora napobau rammu ma'posanga-sanga na tang soro' allo mora tang soro' bongi. Tang banga' dipa'dioran sammin to pendioranna. Tang soro' allo duka, tang soro' bongi. Dipasurromi tama kombong sallona Puang. Rampomi pandita umpassambayangan saki tang unnangga rammu ma'posanga-sanga. Rampo kombong sallona Puang. Ia ma'palarra passambayangan apa tang soro' allo duka tang soro' bongi belanna puramo nakapan tu pekaiona sola to pekadaona tonna pussananni indo'na tu basse dio mai Puang ri Matua to kumua anggemmu molalona dao to kuli'na padang. Patalo tokkami ia bambana mukkun. Pasurro babakanni ia pa'bassena to tumampara'ta. Katumi angin natambu darinding naparisen. Sidolo dindingmi anak nadadian. Sipokare-kore basan di bongso na kondo darapang. Kumua la dipatumbani ambe' raka dua dia pami nakatu angin natambu darinding naparisen. Apa nakua anak nadadian bongso nakianakan dio mai ma'lele annuran male ma'lele bakalando. Pamamma to maturu-turu pidika ambe' parore to matindo pidio tona tongkonan. Dako' pake dako'. Kederra adakki patamanna kuri linde lele annuran sesaki bubu'na. Angki sule mekaindo' mekaambe'. Matundu maleso duka pangandona anak natampa gayang dio ma'lele annuran sola to randanna tasik. Derra anak napatamanna kuri sesana bubu'na. Sulemi mekaindo' mekaambe'. Hei! Sulemi mekaindo' mekaambe' umpasanna layang tanduk to mailen to palasa. Tibantukmi tama te rante kalua'. Riti bulawanmi tama tandung sea-sea. Dipabendananmi simboa-boa kada turu'na te mai to parenge', bisaranna te mai to makaka. Belanna ada'na kade' karambau tedong ma'dodo aluk dipamamma to maturu-turumi te ambe' diparore to matindomi. Langnganmi la kusa'pe kandaure sitangke mayangna lako to bali tedongna. Hei! Inde indo'. Tonna kombongi indo'na, tonna dipapore tampa. Hei! Dikombong bupare puru'. Ditampa bupare kombong. Hei! Tang nakandean dukami duka issun indo' to mendadian. Ambawang turruk di bangkele kila'. Pao makkan lan te ba'bana lembang. Disumpa roro bandangan ia ronno siannanan ia bantang bali-bali, ia tang nakande indo'na, tang napenduru dadian. Hei! Bulawan ia nakaduangi inde indo' to mendadianna rara elo-elo dieloranna. Ia nakande indo'na, napenduru dadianna. Hei! Kombongmi ditambuk inde indo'. Bintipi dipa'dodoi. Ia kasalle ditambuk ia lobo' didodoi. Kasalle ditambuk kasera bulanna sappia. Massa'dinganmi indo' to mendadianna. Dilando lalannimi banuanna to ma'pakeanak to umbille selleranna lontong ulu malte disa'bu' bidang kampong. To ma'pakeanak tungka sanganna. Hei! Marempa-rempa dukami dadinna, magarenta tibussanna. Ditambayammi nene' patomalinna massalu-salumi. Dao tiku tamben namanang banua kumua ta' siaraka kada patandiri waka lako te indo'. Ta' siaraka ulelean bakundun tama ba'tengna indo' to mendadianna. Purami dipassalu-saluan langanmi indo' to kumombongna mangurriwa, didadianmi rokko ampa', dibussanan rokko sali. Didadian dukami kumala'daka, ditende'mi ma'kulu-kulu battuananna dadi tau to dadi mani. Messaini indo' to kumombongna kumua, pia apara to ma'pakianak? Nakua pia baine. Dio pia baine dialaki sengo papa diparaka saungona diparaka. Randuk midari pala nakalenne kelo. Kasalle dari pala, ende kena sandita. Kasalle dadinna lobo' garaganna. Apa nakua lan tangngana pasa', sola lisu lembang natammuan. Buda kukasiri' datu, nene' kuponene' kupabanga tondon turunanna. Pokana lollu tu tombang ada'na rangkanan kapa'. Pamatasakki ada'na rangkanan kapa' lako batang dikaleku. Ke ma'kada muaniko, unnoni londong lako tondon to batang. Ke ma'kada londong mintino sampena bulan sola tumana baraninna unnula lima bori sarrini. Sola to kason manden. Untete malawa ada'na rangkanan kapa'. Diomi sangpiak tau kammala sangpeoloan. Ndadianni padanna selleranna lotong ulu, disangaimi Indo' Bua. Randukmi untaranak anakna tampa gayang, apa masuna kondo tarapang tumangi'mi anakna tampa gayang nabantar ribuanna. Kenna buda patarku bulangku, kenna makambangpa mimi kandaureku, nalambi'na dikapallengi muninna Puang, mebali kaboro' pangandona ia langngan Puang ri Matua, tontong tulak tingayo boko'na sande kadang kairinna, makambang tarku bulanna manimpa lolo sukandaurena maampo lako-lakoan disangai line. Dio sukaran lalu nabantang kasarani. Suka. Umpassambayanganni inde aluk natimba bangsia, saki tamunnangga alam batang dikalena apa takasoro allo takasoro bongi. Belanna pura mai naka'pan tonna tibussanan indo' to mendadianna, tonna randuk nadio pala nakadenne gelolo rangka, bassena Puang dio batang dikalena. Hei, ka'tuminna tambuk dadinna paribata inde indo' siro dadi tinting ngomi anakna dadian. Sipomare kore basanni bongsu na kondo tarapang, sola sipolo warrana sikaike bandina kumua, la dipatumbami indo', la dibuang diapami naka'tu anginna tambuk dadinna paribatang, malemo sipusi-pudi gali gasi malemo, malemo siarru suling inde indo' anna, ka'tu assuma'na indo' ambe' sola. Indo' ambe'na lako batang dikalena, manda' natetangan pangando lako batang dikalena, siria tannummi sukaran alukna Puang sipangalola bawang pangando dio tondon to batangna. Woi, Nakua mamma' to maturu-turumi to indo' sola ambe' parone to matindomi dike adi otona tongkonan. Dako' pake dako'. Ke den bunga rangka'ki ta'bi tarunoki, kisule mekaindo' mekaambe'. Hei, sulemi mekaindo' mekaambe' rampo ma'tuang barra' ketek ma'tongka kinande. Dio te tongkonan. Pieninian, penanian. Langngan ma'tundu maleso ditambai do tondok sola to pambao kada naseranan ia alukna sola bawang-bawanganna. La diosokan bua layuk sola kalintara tua. Dipasangkini bete tondok bela dong sa'de banua. Bendanmi lempo bumarra lan te rante kalua', digente' bala kayan duku. Hei! Pa'tundu maleso randan dipudukna to parengnge' belanna ada'na nene' napemali lona lali napetinori lambana. Ditambaian bisu to sikambi' sukaran alukna Puang. Rampo umpetimba bulawan sukaran alukna Puang. Ussio rara inde lao tongkonan penani. Woi! Landa'mo kita mate tangngana pasa' lisu lembang na tammuan. Belanna puramo to parengnge' mebala kollong, anak pare-pare nangka passasaran tuyu. Mekulambu penawa, mebala kollong ada'na nene', ungganti te pa'indoran sola pekambe'. Besi dolo la taganti tu dolona mate le. Injo. Apa gantina tu injo? Weh, patadangkomi talinga duammi, palidangkomi suling pa'perangiimmi. Lalangnganmo kukambiang santun sangarara'na inde indo' iatu ganti makaraengna. Pura napile langsa, sile'to barra'na sola anak nadadian, bongsuna kondo tarapang den upa'. Natorro pariwa lako anak nadadian unnisung pataranak. Lalangngan manda' napobala kollong ende ke benda sugi dio batang di kalena, langngan tang pa'di apinna rekke tang tide meroyanna iatu gantinna indo'. Bida siosso. Tau mengkalatiku tasilebe kayo. Oh, na tama masiang-siang sambu, ura kami rangi langngan dia apa, kona kurang paleta kita beda mataja. Tadiamo. Iyo, buda do sibaba cara minum deh. Iya te gantinna pekaindoran. La mipamasiang sambu, la mipamabomba maluangan tama suling pa'perangiimmi. Iatu gantinna disanga. Koi! Sarong bulawanna, rara matasakna, bangkele kila, bida siosso, to mengkalatiku, tasidala mekayo! Kurre sumanga' ma'tundu malesoki masuanakna, te bali kaboro'ta lako te indo'. Iya te pekamberan. Hei, songko' mangkama'na, bangkele kila. Taking manurunna, padang di Deri, bida siosso, to mengkalatiku. Tasilele mekayo! Kurre sumanga' ma'tundu malesoki massola nasang te gantinna, pekamberan sola pekaindo. Akak mua la kutolepa iatu gantinna pekamberan. Koi, songko' mangkama'na, bangkele kila, taking manurunna, padang di Deri bida siosso to mengkalatiku, tasilele mekayo! Yo! Kurre sumanga' pole parayan lako batang di kaleta, angga to mebali kaboro'. Maturu-turu rokko te gantinna pekamberan sola pekaindoran mekayo. Iya kumua, ianta rampo tongkon maindu ma'poteri bolong. Den kamu mani issu mipogau' jo ba'bana lembang. Mirampo umpapate sepundangi lan te lu ba'ba, sanga tinti rante kalua'. La dikua lako batang di kaleta massola nasang. Napena masallona moro Puang Matua, mengkarang lako batang di kaleta, anta massossoran rengnge', anna nana nani tu Yesu la dipogau', anta langngan ia ma'sombo batu rupanna siringkana rokko mai rampe matampu' den duka. Na dio rampe matampu', nasule mebolo mentewatanna inde pembalikuana inde indo' sola ambe', tulak tingai boko'na anak nadadian. Tasilele mekayo! Kurre sumanga' pole amparaya. Lako batang di kaleta massola nasang. Ke rampoki' tongkon. Na den parurummi jo mai lalan. Sekitar angge to Sandana. Sae rokko Balalalan, sae te to Passikolan. La rantukomi malulu bulo-bulo, la rampo meni protokol napetambanni. Ianna dipetamban, na tae' Puang nannalai, la mipopoko kita tole, sidekomi kayo. Aka ia kumua, dennoki' mani kalando lima, den mani apena, keluarga di Bias, ba'tu bulawanna raka, ba'tu perhiasan raka takaduangi mita boko. Sengina raka, la dikua lako batang dikaleta, tae' tala rampo mogai tole, tasidele makayo. Kurre sumanga'. Rampoki' ma'pasa' tedong, ma'pasilaga karambau. Ia kumua mintu'ki' sola nasang, tae' la dikua misa'. Langkan naiki' kaleta, tatiro-tiro tu inan dinii, ma'dokko ke ma'pasilaga tedong, lendu' mani tedong, kadangki' tanduk matata'na, ba'tu natodoki' mani kalungkung mataranna, ba'tu nasembe'ki' mani bulangna, tang la sedangki' rannu lako anak to mate, sangadinna tau la kukua mate naleseki' tedong, la kukua ia, napomatuamo rampa sibala buntui, umpasilekoranni tanete, te diona bala' kasanggangan, umpasakse salui, umpasakaborborandananni, anta torro masakke mairi' marudini sola nasang, la tasidele kami kayo. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, pole paraya lako batang dikalemi. Terserah lako kita to ke kupokada mi susito. Ko na kita mora siliwa sukaran alukna Puang na bantang kasarangian, tapada-pada malambe suma, pai pada pato, tasorong mi lako miki te tondok, belanna madodo duka mo te allo, la taben mo tondok te mengi, na panatai tondok te ada'na lan pasa' tedong. Elo mako mimbakai pabiong jolo e. Ale mati tini jo. Setengah jam ki, guys. Yo, tongan to tadi. Tadi atu ngomong ki. Oke, oke. Tae' labo'. Tae' labo' pemirsa, jadi. Oke. Duduk kami sini. Ya, ya, oke. Angka tenarna Maenal. Enal. Enal. Yo, angka tenarna Enal. Tenarna. Angka tenarna Alpa. Kong Alpa. Kong Alpa. Mintu tenarna. Angka tenarna Pong Rahel. Mintu tenarna. Angka tenarna Pong Delin. Mintu tenarna. Angka tenarna Pong Arnel. Mintu tenarna. Angka tenarna Pong Axel. Mintu tenarna. Yo, kusanga iatu tenarna adingku to, sanga simbun to. Timengkana lako kapasiduran. Angka' tedongna kapasiluran de penanian. Mintu'i. Angka' tedongna kapasiluran lan Medari. Mintu'i. Yo, disanga tundun to jona tedong. Lalu mengkaki lako tondok. Angka'na to parengnge', to makaka. Inde penanian Malalalan. Angka'na to parengnge', to makaka. Langngan to buda. Angka'na to parengnge', to makaka. Mintu' to maderi. Ko disanga sundun mo to te dia na pasa, pada mo to. Tande. Sudah selesai itu, pemirsa. Lempar ke tu. Kumandi dolo, mana sini kali? Iatu tedong, ina dipasundun inde pasa misa'. Namani mampatarrui. Ako mamana tedong pasundun dolo. Ya, pasundun bai satu lah. Pada balian bang memang. Ya, mau tu pada balian dong. Ya, aku dia jemput jadi siapa coba nih? Iya ke? Ya mo? Ya. Ya, jadi dipasundun bari te pemirsa, misa' ri pasang ta sule lako lokasi. Benni tawana. Oh, moko mo. Sundun mo to. Sundun mo to. Tendangi kamanjorena na. Iyo. Pasilagi satu na. Moka mo. Sundun mo to. Dakopa jong arena. Pulang, guys. Ela, pulang. Live berarti lah. Woi, halo pemirsa. Jangan lupa tap-tap layar. Nonton di MM. Ya, MM TV. TV MM Toraja. Ya, MM TV Toraja News. Pasang rokok sudah kok. Mas. Mas. Kue lassu. Ini apa? Iya, di sana, Mas. Bombongan torro, ai. Ada mo tu bombongan. Na bau share ke tau. Sama bukan dari. Lai ke Mas Koko. Mas Daeng. Mas Daeng. Oh. Lawan. Ini mama 90 tahun sudah. 90 tahun. Iya. Adanya bapak paling nomor 2. Apa ra dikande tu tanta na kalando-lando tu umur ta? Ya, 90 tahun. 66 mo kami. Oh iya, iya. Kalau kan, weh, tedong lari ta, tedong. Weh, mangka ki tedong. Halo. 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 Halo guys, mangka moraka? Mangka moraka, mande maki ka? Mande maki. Oke, baik. Baik. Diam dulu. Malusing lu betul lah. Malogo. Malogo. Apa ya? Rencana apa? Sakit, Mas. Iya, merek kan. Talingan lah. Ia to dilanno. La kumande maki dolo, guys. Pataka maki mangkilini. Yo, dipalaku lako kita sola nasang te rampo totemo. Misa' male mai. Dengko meni malaya te inan kumua lain deki to na tae' bisa tae', ta'pa ia inan dibagi totemo. Mentama nasang komi lu ba'ba ta pissan kumande. Tamane mama pasilaga. Yo, kupalaku mase, ta sa tama mai. Adem tu. Jangan. Mana saja? Apa? Angkat main pendek deh. Bisa mereka stainless. Iya. Mana udah bisa nih, Pak? Yo, lako to baine la udapo bidang patugas komiti, ranganne pi mai, basei, na dipasarenne dukuranne. Yo, bisa to? Oh, tappere duka, alai mai to, na papani tau pokor kodako. Tappere pasajamai tallu, apa raka? Bira ka 10 kedenni bisa. Na bapa ito pannoko pokor kodako sete dukulan. Yo, malako mase duka na lako kita tallu kanokoran, taringanan lentekta, tasilime-lime inde duku' lan, anta panoko bene lako inan iate dulu batatta, sia iate mintu' lallu ba'ba. Yo, lako kita tallu kanokoran taringanan lentekta tamata mambagi-bagi te duku'. Ke mangkai pandita dako massambayang. Yo, annan kanokoran adena, padena, yo, sala puduk. Na ino te mangka kupokada lako tappere, ala mai pira-pira bang tappere, na dipoko lan dako'. Tappere. Ko ia bang to karoro. Yo, karoro bang ala mai. Karoro ala mai. Itu semua tu, Ebem ya. Iya, si sido-sido duka te. Oh, sido-sido. Yang penting kan, iya, yang penting kan garapan. Ini bisa ambil. Iatu tedong lan te tu bisanna mialai, alaimi. Saba' malaya te tu bene bangki kande. Na langka lu ba'ba na sapu itu to bene na malaya umai lendu to. Na tamangelo apa mo to. Ya, Pak, pokoknya asli to. Udah. Udah to. Sini rokok. Tapi tambah kita. Nanti ya tu, anu. Masih anu main pira deh. Barang itu upami sesuatu. Saya ini pasti na po kita tamban no demikian. Tambah itu tahu na parputih me. Ada itu me kena tambang ko sama yang udah maro tu, udah maro. Oh. Iyo. Ina. Iyo. Yo, ya, tene bitti na sa babu da inan. Mala kutulung na te tedong lan mi palele ya. Palele te tedong lan sabala nani tondok ko mapasundun. Yo, lako to mangkambi na ale te tedong lan dolo. Sabala ini mapasundun. Jadi minda aku miti merasa mangkambi lan te ale te tedong lan te mangkambi ne. Lani to tondok mapasundun. Ai, kuani ki pomia, pende titale tu anu la nampa. Oi, pomia. Pende te. Pende ya te, pende tu. Babua burukku tu. Bapong keni. Bisa kita. Iyo. Atau mana kan? Nanti bisa beli tahu. Iyo. Enak kotek. Na, ite mai tomatuanta bagi te mai tu. Ina bato dara petambai tu kita teman kami. Palele yomo. Ina mato na petambai ya, apa mato na petambai. Na toyang ta, na nite mai tomatuanta. Panate te mai kande. Opa, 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 mati dong mi. Tambaki papa ni lo mai e. Nasi alai kasisi e. Ya? Tak apa tengah sembahyang. Bara to massambayang, to massambayang dolo, sialekka siti te kande. Na tonto male di lagi sabatai te inan. Na duku bete. Iya, la sitamuki Ibu Rana Padang sola Kalimbuang Tama Mati, ki palaku lako majelis gereja, na taki lan kapassambayangan. Lako mbe kune tamar na passambayang paki dolo ne. Oh, den pole Mama Idos. Tabe' lako kita sola nasang. La dipasita'pa batang kaleta tu kande ditingayo. Melo kita pantan mari'pi dolo. Tabe', tamari'pi dolo. Ta massambayang. Lan attu totemo, o Puang, saekan umpellambi'komi. Belanna iatu mamasemi tontong bang papayan lako kami sola nasang. Kikanassai, o Puang, Kibengkan attu, o Puang, unnangkaran inde sara' inde te, umpalumpunni batang rabukna inde tomatuangki Nene' Enal sola Doi. Na lan ma'pasa' tedong allo totemo, o Puang, inang kisa'dingan kumua ma'diorenkomi sisolangkanni, sisola mintu' anak to mate sia mintu' keluarga, o Puang. Na tu totemo, o Puang, sakka' tu kande la kipasita'pa batang kaleki. Kamu Puang umparokoi kamatotoran anna pamatotoi batang kaleki. La'biraka, o Puang, la tontong dennopa anna mangka marampa' inde sara'. Iamote, o Puang, tu passambayangki, lan sanganna Puangki Puang Yesus, iamo Puang oto'na katuoanki sia kasalamaranki. Amin. Amin. Iya, kurre sumanga' lako majelis gereja Jemaat Dakung, mangka nanta'ki lan kapassambayangan, Puang tontong passakkikomi lan katuoammi. Pemaparenta. Yang makameni majelis gereja mati. Yang dia mati deh. Dia mau ketompa daya. Bosan dah. Pemikiran saya mati. Yo, na tae duka patempokon lan. Abang. Sia tu la ditawanna. La natawanna tondok. Jadi ditawanna dolo la ditawanna koto. Kamu tongtong kini penenen. Tae tu nanti piring lah, tae kan apa nian. Di mana? Di mana, Mas? Di sana ya? Itu di sana. Di sini kami. Mana? Oh, di situ. Mana nanti, Bi? Tu la ditawanna mo. Papa, kilala mi lo mi to. Umba kamu riko te kamu gete. Iya na tabatanganni, tabatanganni. Susi to. Umba kamu tu kamu gete piringan tolo. Papenon lo mi tu. Pokon. Tapasuli lako to mi tomatuanta. Tabe' la, tabe' duka ki kita lako, kita jong mai tuanne piringan, sakita la mai buka tabe', belanna iatu tedong dako mani, dipasunduni tu kamu tomatuangki. Iatu tedong belanna mangka bulan pasa. Belanna den kada dirangi te, jong mai to kumua, iate mi napasundu manganu tedong to kumua, yang kataru. Pakotabe. Ianna mangka bulan pasa te tedong, na kita, kita lan tubu dale tabe' tomatuangku, belanna lenduna mo tapogau', ditawa mo to. Ditawa mo to ke lako to. Saba' mangka mo tu tedong lan pasa nina. Pura mo tu tedong. Ta, kita ta, untuk to buda anu, kita sola nasang. Yo, ta, pun tidak itu. Alex, hai guys. Halo. Ini cucunya nenek yang paling cantik, guys. Kita, guys. Dua kan. Oh, dua kami. Kira banyak. Ini yang paling kecil ya, sama yang paling besar. Masih kenal kah? Ini yang paling kecil bersama yang paling besar. Oh, Pak Alam, Pak Alam. Mande. Oke, selamat makan. Nenek yang paling besar, cucu yang paling kecil. Kapara pusaka tang dipokadakan okoran. Selamat makan. Iti, tapi apa kau ikut yang petawa terus? Napetawa terus na, guys, so. Ih, oh, bagus itu. Udah lucu. Daripada kalau menangis. Ya, selamat makan. Selamat siang, Le. Iya, selamat siang dan selamat makan. Ya, semoga lancar makan daging. Makan lambat. Oh, kenapa tidak makan? Sudah makan. Oh, sudah. Iya. Yo, tabe' sene panitia te to buda. Bela di garupa-rupa apa boleh? Oke, baik. Kita la meta ne ganti. Yo, ta tiri sola nasang belanna ko susi moto ta garopan ni. Tama mako mempasundun ni te. Na memelo tonna. Mangangkai kira ketem. Aman tau mo. Aman tau mo. Sampai mangangkai tu mangkambi. Sabana tama nundu ka teme anu susi teme ke silomba-lomba tu dengki tu mangangka. Dengki tu mentawa. Oke, baik. Takoto tang maleso-leso lanto isiraroi. Dia mau kumber. Ah. Dikon yang menanita. Panang ambar duki nang. Yan na di. Temme, temme, temme. Temme, pamaseri. Padukkuan ni dolo. Oke, baik. Memuttung mo. Taon to parengnge' to makaka tama tondok banga paran. Yo, iya, iya. Mongon, mongon. Taon to makaka. Sola. Taon to parengnge' to makaka langngan tau parara. Taon Nene' Sima sola anakna. Taon to parengnge' to makaka langngan rante tabang. Oke. Taon to parengnge' to makaka rekke manni timoyong. Ewa, ganna' mato. Putus. Rikembar dir kangkana tu ma'syuting. Iya mo dikampai lan mai te batu la disian. Bea Itu lagi tu poko ni mo. Te na ditulis nina sanganta ko. Sabar miki. Itu lagi poko. Tadi le Jupri Tabakula. Sola anakna. Itu ke beni ke poko tu poko ni. Woi, banyak momen. Yo, tiro wannan nanti sepasang lagi, baca di tulisan tadi itu. Iya. Dari Patong. Masih ingat, Pak? Masih. Oh. Ini lapor. Oke, baik. Tane yung sola anakna. Ma'tammu tedong raka te, bosku. Iya, betul, bosku. Ini rangkaian kegiatan ma'tammu tedong atau ma'pasa' tedong. Jadi habis si makan siang ini kita akan lanjut dengan kegiatan to mangala, yaitu ma'pasilaga tedong. Pira ma'partai, Opa? Tu la dipesitammu. Baik, karua. Karua. Ada delapan partai utama hari ini. Pokokna tau anu to ma'syuting. Oke, baik. Siamo pokokna to ma'syuting inde misa'. Apa itu, Man? Halo, Om. Selamat berjumpa kembali. Ya, selamat jumpa. Bangke tu pokokna di pasarapan dako. Ada urusan tuak. Iya, ada urusan tuak le. Oke, baik. Dari kapan bata makarela le di kilo berapa tu? Silakan pambata melambi. Pebulian atau jangan kalau patongko? Pebulian patongko to. Pebulian, ya, mantap. Patongko. Oke, baik. Om. Sini-sini, mi kande, Om. Ayo, nang la susi to, saba' kenanu, ya te mi kumande. Iya, oke. Pande sakiman. Kande ke liu amar. Iya, tong, tong. Ya. Mantap. Mirangi to. Iya, pemirsa. Ini for Ne' Biner family. Halo. Angkana to parengnge'na, to makakanna, to budanna, to buntu la'bi. Paroke kertas tu kowe. To Nene' Seppi. Menunggu penonton di sini, Pak. Silakan, oke, baik. Baik, baik, aman. Selamat makan. Kami sudah makan. Ya, mantap. lantainya mamain kita ini. Ale. Oke, selamat makan. Tawana to parengena, to makakanna, to budanna, Lolok Batu. Oke, Indo'. Selamat makan. MBG-nya ini orang Mabero. Anu, lagi maro ini, guys. Jadi tidak makan nasi, jadi makan kapurung saja. Pertama mau nasi, nasi itu pakai ya. Tawana to parengena, to makakanna, to budanna, Pong Sero. Kan atau kita mai sarong tulari to. Siapa ketawana, Indo'-Indo'? Ya. Ya. Mantap. Wih, makan dulu. Karonya lamba. Woi, karonya. Woi, woi, woi. Karonya lamba. Bisa share ke kamu kan itu. Malomo le. Malomo mong. Minyaknya Marita. Wata-wata Om Elis Pikal, kampai mi. Kita dako penutup, ke ta' sia na pura, ke pura mi toko. Sabar apa maki, guys, ya. Kita itu harus sabar apa adanya. Oke. Mande. Oke, baik. Selamat makan, Om. Tatu nela na Pung Aksel. Yo, yo, tapi bukan orang sini, bro. Ngarina apa kupokana tu kukua. Are tete ulang. Oh, nanti bol lo tukang deh. Ta' sia na rito, Om. Apa nanti apa? Anu, Om lewat tadi, na anu. Ini saudara almarhum ini. Oke, sudah makan, guys. Sudah kenyang. Adiknya. Adiknya Opa. Oh, ini adiknya. Kalau ini cucunya ini. Lukas Lobo. Cucunya ini. Ini omnya. Saudaranya Opa ini, guys. Omnya, oh iya. Oke, baik. Ini yang om. Om, oh iya. Om. Mantap. Siapa? Iya, dia. Penting ke ditirung kami kumande, dia mau siapkan kami tuh. Mantap. Oke, baik. La dipasitarru' bang to makakanna rokko to, to makapalana, kemudian to. Inde mo. Oti mo. Pertama ya plastik yang mana? Sabu. Tana Ne' Kasi. Tana Ne' Tara.